Mumpung ka bunoe kaka. Kita dah peugah haba na droe. Mungkin mana peugah haba ngon Lukim. Pura-pura serius juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Segala jeunèh pujoe hanya milék Po teu Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah mantong neubri keupada geutanyoe keuseuhatan serta keuseumpatan sehingga nibak malam nyang sangat mulia nyoe, kamoe dari Bunyod ka troh meulangkah bak teumpat Teungku di sinoe Pantai Barô. Tujuan dan maksud adalah tak sambong silaturahmi. Kemudian, seulaweuet dan saleuem geutanyoe kirimkan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Selanjutnya, saleuem sejahtera geutanyoe kirimkan pada keluarga dan sahabatnya Rasulullah, tabi', tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, dan ulama yang mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar, yang merupakan lampu penerang bagi geutanyoe dalam tajalani kehidupan siuroe-uroe, selalu tanyoe beuroh dalam bingkai amal ma'ruf nahi mungkar. Hadirin kaum muslimin, gurèe-gurèe kamoe, ureueng syik kamoe, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, yang lôn tuan peumulia dan yang lôn tuan hormati kepada gurèe kamoe bersama, Teungku Imum Syik, Teungku Imum Gampông, Gampông Bunyod, Gampông Pantai Barô, kemudian Bapak Keuchik, kemudian Pak Wahim, kemudian yang lôn tuan hormati juga kepada perangkat gampông yang barangkali hadir sidroe dua, kemudian istimewa yang lôn tuan hormati kepada ahli keluarga po rumoh yang berbahagia nyoe. Selanjutnya, yang lôn tuan peumulia kepada seluruh hadirin kaum muslimin yang berbahagia yang dipeumuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama, kamoe mengucapkan ribuan terima kasih beri that pada gurèe kamoe bersama, teungku-teungku di sinoe, ahli bait po rumoh nyoe, yang mana bak malam yang berbahagia nyoe ka bersedia neupreh kedatangan kamoe yang troh teuka dari Bunyod, dan juga dengan senantiasa, dengan wajah yang penuh ceria, dengan senang hati, dengan kegembiraan, ka neupreh kamoe dengan sajian makanan dan minuman yang lagèe rupa, kamoe sigoe teuk sangat that mensyukuri dan sangat that berucapkan terima kasih atas sambutan dan pelayanan yang begitu berharga pada malam yang berbahagia nyoe. Kemudian, kamoe selaku jamé, walaupun keudeh troh hana jiôh dari Gampông Bunyod, tak luput mengucapkan ribuan meu'ah. Kamoe meulakèe meu'ah bak teungku, bak gurèe kamoe di sinoe, yang mana yang pertama kedatangan kamoe agak terlambat bacut, hana sesuai dengan jadwal yang ka teungku preh. Kemudian, kedatangan kamoe pun barangkali terdapat kejanggalan-kejanggalan dan kekurangan. Di sinoe, ateueh kejanggalan dan kekurangan tersebut, kamoe meulakèe meu'ah yang sebesar-besarnya. Hadirin kaum muslimin, gurèe kamoe, ureueng syik, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Pada malam yang berbahagia nyoe, kamoe meulangkah keunoe, yaitu untuk yang kedua kali, ataupun untuk kamoe jak peuwujud, peuteuntèe sebagaimana nyang ka lheueh geusampaikan ataupun nyang ka lheueh geujalankan padum-padum boh saah nyang ka u likot oleh syedara kamoe, yaitu tak laén dan tak bukan, hanya kepastian dalam hal geujak eu dara barô. Maka dalam hal nyan, bak malam nyang berbahagia nyoe, kedatangan kamoe tak luput daripada keluarga besarnya, calon daripada aneuk kamoe, yaitu calon daripada linto barô, Saudara Fajri, nyang ka saban até, sama-sama perasaan sayang dan cinta dengan salah sidroe aneuk teungku, tak laén dan tak bukan adalah aneuk daripada po rumoh nyang berbahagia nyoe, ka geumumat kheun dan ka lheueh juga geutempuh oleh keluarga sampai-sampai kana saboh keputusan ataupun kesimpulan menyangkut dengan mahar jih adalah 10 manyameuh. Nyoe meunan, Teungku? Bila kon tu na sanggah, Teungku. Ha, maka bak malam yang berbahagia nyoe, Teungku, gurée kamoe, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, nyoe adalah tak luput daripada bahasa geutanyoe ureuëng Aceh adalah tajak intat aneuk. Cuman tanyoe roh intat aneuk malam. Ya, malam nyoe. Jadi, walaupun keudeh tajak intat aneuk malam, uroe dan malam nyoe mungkin hana masalah dalam hal tajak silaturahmi, yang namun nyoe adalah yang peureulée tamat lé geutanyoe, tujuan geutanyoe, tujuan geutanyoe nyang mulia, tujuan geutanyoe nyoe beuneubeurkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala, aneuk geutanyoe nyang ka geutanamkan cita-cita geuhnyan sama-sama cinta ingin keuneuk meurumoh tangga, semoga beuteurwujud hendaknya. Dan alhamdulillah, dengan keputusan nyang ka geusampaikan oleh ahli keluarga calon linto barô bak kamoe, bahwasanya dengan nyang ka geuteuntukan mahar nyoe 10 manyam, maka bak pada malam nyang berbahagia nyoe, kamoe meuba, Teungku, 2 manyam bahagian daripada 10. Artinya, tersisa 8 manyam teuk. Kemudian, karena meunoe, Teungku, kamoe jak malam nyoe, yaitu tak luput daripada bahasa tajak ba ranup. Jadi, kamoe na menyediakan untuk ranup dan segala macam nyan na simanyam méuh. Jadi, pada malam yang berbahagia nyoe, kamoe akan menyerahkan kepada Teungku di sinoe 3 manyam méuh. Nyang lhée tersebut nyan, nyang geukira keu jeulamé adalah 2 manyam. Karena nyang simanyam teuk jih bunoe jih ranup. Ha, jadi nyang méuh jih, nyang manyam jih adalah 2 manyam. Dan bila kita kurangkan dengan ketentuan 10 manyam, berarti hanya sisa 8 manyam teuk. Maka dengan hal nyoe langsung lôn serahkan bak Teungku, Bapak Wal. Ha. Berarti nyan ka malhée nan, bah? Jadi nyan ka malhée. Jadi nyan 3 manyam nan, Pak Wah. Simanyam keu ranup. Ha, karena kamoe beuh jak jaroe soh malam nyoe. Ubeuet asoe. Aku madah aku lagée nyan, Pak Wah. Jadi, nyang 2 manyam nyan adalah ditamong dalam kategori jeulamé. Heran ni buka aju, buka alun, buka baru tu. Jadi, di samping daripada nyan, hadirin kaum muslimin, teungku-teungku, gurée kamoe, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Lagée lôn peugah bunoe, dalam kedatangan kamoe malam yang berbahagia nyoe sangat that kekurangan, meunan cit bungong jaroe nyang kamoe tijik hanya bacut théh sagai, maka bék neunginglah kepada hal nyang ubeuet nyan, hanya tujuan kamoe adalah untuk silaturahmi nyoe beubeutôi-beutôi terwujud hendaknya. Maka segala kekurangan sigoe teuk kamoe meulakée meuáh bri that-that. Mungkin selanjutnya menyangkut dengan tanggoh watée, Teungku. Tanggoh watée kamoe meulakée sithon, Teungku. Tetapi watée saáh kamoe pike-pike, nak jeuet cit beusingoh, Teungku. Beusingoh tapeunikah. Karena pakon? Dalam hal nyoe juga ingin lôn peutrang dan ingin lôn sampaikan bak keluarga di sinoe, bak juga bak ureuëng syik, bak gurée-gurée kamoe nyang na di sinoe, bahwasanya calon linto barô nyoe adalah, ibarat tapeugah, aneuk yatim piatu, hana lé yah, hana lé ureuëng, hana lé mak. Hana lé ibu. Ya. Jadi, nyang laén pun dari teubeudôh daripada nyan, aduen nyan, kakak-kakak daripada nyan, kabéh na meukeuluwarga maséng-maséng. Jadi, tinggai sidroe jatoe geuh na i rumoh. Jadi, meunyoe malée geuh bacut geuwoe bak kak, malée bacut geuwoe bak bang, ka keuh sidroe geuh na geureuboh-reuboh breueh. Ha, jadi sidroe geuh hana pat geuh meungadu dalam, kon dalam artian hana soe peureumeun, teutapi di linto barô pih ureuëng malée. Ya, meubak aduen droe geuh, beu-o geupeugah hai. Ya, di ureuëng meuleupah teuieb. Ha, jadi nyan keuh kekurangan-kekurangan yang dimiliki oleh aneuk kamoe. Maka, di saat kamoe meukalon dengan keadaan yang demikian, maunya singoh kamoe peunikah. Ya, karena pakon, nak na ngon geuyue inan rumoh bék sidroe geuh. Ya, cuman karena mengingat keterbatasan-keterbatasan, kureueng kesiapan di aneuk kamoe nyang selaku linto nyoe, maka kamoe memberanikan diri untuk menyampaikan tanggoh watée jih nyoe meupeugah ju lé sithon. Tetapi bila singoh kadang-kadang kemampuan kadang-kadang di likot bak nyan, mampu 5 buleuen, 5 buleuen tagrak aju. Ya, meunan. Mungkin nyoe mantong nyang dapat lôn sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Lôn lakée maaf bila kekurangan dalam penyampaian, tingkah laku dan kurang sopan dalam pembicaraan. Lôn akhiri, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.